Du silence. Silence. C'est la voix qui se traîne, un peu lasse, de la dame de mon silence, à très doux pas, effeuillant les lits blancs de son teint dans la glace, convalescente à peine, et qui voit tout là-bas, les arbres, les passants, des ponts, une rivière, où cheminent de grands nuages de lumière, mais qui, trop faible encore, est prise tout à coup d'un ennui de la vie comme d'un dégoût, et, plus subtil, étant malade, mi-brisé, dit: le bruit me fait mal, qu'on ferme la croisée. Douceur du soir, douceur de la chambre sans lampe, le crépuscule est doux comme une bonne mort, et l'ombre lentement qui s'insinue et rampe se déroule en fumée au plafond. Tout s'endort. Comme une bonne mort sourit le crépuscule, et dans le miroir terne, en un geste d'adieu, il semble doucement que soi-même on recule, qu'on s'en aille plus pâle et qu'on y meure un peu. Sont les tableaux pendus au mur, dans la mémoire, où sont les souvenirs en leur cadre d'étain, paysage de l'âme et paysage peint, on croit sentir tomber comme une neige noire. Douceur du soir, douceur qui fait qu'on s'habitue à la sourdine ou au son de viol assoupi. L'amante en songe et l'amante qui s'étue, et leurs yeux sont ensemble au dessin du tapis. Et langoureusement la clarté se retire. Douceur, ne plus se voir distinct, n'être plus qu'un. Silence, deux senteurs en un même parfum. Penser la même chose et ne pas se le dire. Silence de la chambre assoupie et gagné par de l'ombre qui tend ses toiles d'araignée dans les angles, obscurs les premiers, où l'essor des rêves va finir son vol de mouches d'or. Silence où toute l'âme assombrie t'encline à se sentir de plus en plus comme orpheline, toute seule parmi le soir endolori, à revoir son passé comme un tombeau fleuri. Et le songeur muet ressonge à son enfance, qui s'écoule et qui fond dans cet obscur silence, dont la vague se mêle à son plus vague ennui. Il entre dans du noir et du noir entre en lui, et la sensation lui vient, douce et suprême, de changer peu à peu tout en restant lui-même. Douceur de ce silence et de ne plus savoir, s'analyser d'être à ce point qu'on croit voir des fils d'ombre dans la chambre de sa mémoire descendre et se confondre en une tache noire, comme la toile d'une araignée où le sort des songes va finir son vol de mouches d'or. Et tout s'éteint. Plus de rêve qui se divide. Douceur, penser du vague et regarder du vide.
Seuls les rideaux, tandis que la chambre est obscure, tout bradé, reste blanc, d'un blanc mat qui figure un printemps blanc parmi l'hiver de la maison. Sur les vitres, ce sont des fleurs de guérison, pareilles dans le soir à ces palmes de givre que sur les carreaux froids les nuits d'hiver font vivre. Et dans ces floraisons de guipure on croit voir tous les souvenirs blancs parmi le présent noir. Ce sont les rideaux clairs du berceau. C'est la bonne, aïeule aux cheveux blancs, bandeau de Madone. Ce sont les grands jardins d'enfants sous les pommiers, époudrés. Ce sont les cierges coutumiers et les nappes d'autel pour les communiants. C'est l'hostie ou les spures de leurs lèvres priantes. Puis c'est le clair de lune, épars comme du lait, dans la forêt magique où l'art nous appelait, parmi sa gloire et ses blancheurs éternisées. Puis la guirlande en fleurs au front des épousés, dont l'espoir doux se fane irréparablement, parmi cette blancheur vaporeuse qui ment. Car le leur est rapide dans cette ombre équivoque, et tous les autres blancs du passé qu'on évoque vont se faner avec les souvenirs d'amour, quand descendra dans les rideaux la mort du jour. Les miroirs, par les jours abrégés des décembre, songent, tels des eaux captives, dans les chambres, et leur mélancolie a pour cause lointaine, tant des visages d'eau fanés dans ces fontaines, qui s'y voyaient naguère, embellis du sourire. Et voilà maintenant, qu'en soi-même on s'y mire, qu'on croit y retrouver l'une après l'autre et seule, ces figures de sœurs défuntes et d'aïeules, et qu'on croit, se penchant sur la claire surface, y baiser leurs fronts morts, demeurés dans la glace. Il flotte une musique éteinte en de certaines chambres, une musique aux tristesses lointaines qui s'apparie à la couleur des meubles vieux. Musique d'Ariette en dentelle et fumée, Ariette d'antan qu'on aurait exhumée, informulée encore et qu'on cherche des yeux. Le rythme se renouant, musiqué qui tâtonne, le vieil air se dégage un peu, se nuançant, grâce au pianotement de la pluie, en automne, sur les vitres. Et l'air, changé comme un absent, réapparaît soudain en des grâces fluettes. Puis peu à peu précis, on retrouve ses traits, et tout l'air passe encore dans les chambres muettes. Ah, musique reprise aux lèvres des portraits. La chambre avait un air mortuaire et fermé. Dans cette hôtellerie, en une ville morte, où nous avons vécu ce divin soir de mai. Silencieusement se referma la porte, comme en peine de voir entrer notre bonheur. Et nous allions à pas du tout fait, pris de peur, comme on entre dans la chambre d'une malade. Il flottait quelque chose encore d'une odeur fade, d'anciens bouquets mêlés jadis à des baisers, et maintenant défunts en d'invisibles vers.
et les sombres rideaux aux plis éternisés, et les meubles d'un luxe âgé, froid et sévère, gardaient sur eux de la poussière en flocons noirs, qui parmi l'autrefois des étoffes fanées, mélancoliquement, depuis tant de longs soirs, avaient neigé du long sablier des années. Chambre étrange, on eût dit qu'elle avait un secret, une chose très stricte et dont elle était lasse d'avoir vu le mystère en fuite dans la glace. Car notre amour faisait du mal à son regret. Et même lorsqu'avec des mains presque dévotes, tu vins frôler le vieux clavecin endormi, ce fut un chant si pâle et si dolent parmi la solitude offerte au réveil des gavottes que tu tremblas comme au contact d'un clavier mort. Et muets, nous sentions, dans cette chambre étrange, avec qui notre joie était en désaccord, l'hostilité d'un grand silence qu'on dérange. Dans le silence et dans le soir de la maison a retenti le carillon de la pendule. On ne sait si joyeux ou triste, un air ondule. Tantôt le chapelet de l'heure en oraison, puis ce semble un oiseau si peu viable et frêle, qui se baigne et qui joue avec des perles d'eau. Puis du verre qui pleut, mêlé de fer qui grêle, étincelle de bruit sous un vague marteau. Musique d'une noce au retour, clopinante, qui monte en escalier tournant et disparaît. Bruit de verre choqué, cristal qui se lamente, grelot de la folie. Ah, valse, vin clairet, carnaval fatigué de danses enragées, qui s'en revient vidé d'argent et de raison, et qui laisse dégringoler dans la maison ses derniers confettis, des choux et des dragées. Les dimanches, tant de tristesse et tant de cloches. Volets fermés, outils au repos, piano, grêlement tapoté par des doigts sans anneaux, des doigts de vierge dont les cœurs sont sans reproche. Solitude où quelques passants, vêpres qui ja, couleur de demi-deuil planant sur les dimanches, avec de la fumée en lente vapeur blanche et du triste dans l'air comme un jour de Toussaint. Silence des quartiers monotones. L'espace est indistinct d'un vague où tout semble éloigné. Et l'on entend, tandis que le soir est saigné, les lointains cris d'enfants en oubli de la classe. Soi-même, dans la rue, on regrette les bons. Naguère parmi la maison familiale, son enfance et l'âme de ce temps lilial, et la tiède chaleur de lampe et de charbon. Mais dimanche, tant de tristesse, tant de cloches, vers le faubourg où la lenteur des pas conduit. Une lanterne en ce commencement de nuit s'éclaire doucement comme un œil qui reproche. L'horizon noir ressemble à des linceuls cousus. Puis voici qu'un second réverbère s'allume, triste, si triste au loin, clignotant dans la brume. Tous deux, comme les yeux d'enfant qu'on n'a pas vus.
musique de la rue, accordéon, qu'une chanson amoureuse commande, rythme indistinct auquel nous suppléons, qui du meilleur de nous rire s'augmente. Clairon de cuivre au devant des soldats, procession, chant des catéchumènes, marche guerrière au psaume presque bas, psalmodié par des lèvres amènes. Toute la joie éparse dans le bruit, accord lointain qui traverse les vitres de notre âme, violon dans la nuit, tambour mêlé au boniment des pitres. Fête des sons, ivresse des crin-crins. Pourtant rien n'est plus triste, rien ne gloche, quand on fléchit pour sa part de chagrin, que d'entendre la musique qui passe. Vous êtes mes sœurs, les âmes qui vivaient en ce doux nonchaloir des rêves mi-rêvés, parmi l'isolement léthargique des villes qui somnolent au long des rivières débiles. Âme dont le silence est une piété, âme qui le bruit fait mal, dont l'amour n'aime que ce qui pouvait être et n'aura pas été. Mystique réfecté d'hostie de Saint-Crème, solitaire de qui la jeunesse rêva, un départ fabuleux vers quelque ville immense, dont le songe à présent sur l'opale s'en va, l'opale qui s'allonge en chemin de silence. Et vous êtes mes sœurs, âmes des bons reclus, et novices du ciel chez les visitandines, âmes comme des fleurs et comme des sourdines, autour de qui vont s'enroulant les angélus, comme autour des rouets la douceur de la laine. Et vous aussi, mes sœurs, vous qui n'êtes en peine que d'un long chapelet béni à dépêcher, en un doux béguinage à l'ombre d'un clocher. Ah, vous, mes sœurs, car c'est ce cher nom que l'Église m'enseigne à vous donner, sœurs pleines de douceur, dans ce halo de linge où le front s'angélisse. Ah, vous qui m'êtes plus que pour d'autres des sœurs, chaste dans votre robe à plis qui se balance, vous, mes sœurs, en notre mère, le silence. L'hostie est comme un clair de lune dans l'église. Or les songeurs errants, les extasiés, qui vont par les jardins ou dans une ombre grise, des papillons fripés meurent sur les rosiers. Ceux que la nuit pieuse a pour catéchumène, regardant l'astre, la chevelure d'argent, peu à peu croient y voir un sourire indulgent, un visage d'aïeul et des lèvres humaines. Or l'hostie est un clair de lune au fond du cœur. Tandis que l'encens assure le silence, que l'orgue au jubé déroule sa langueur, qu'à peine un encensoir mollement se balance, tous les benoît chrétiens dans l'hostie ont cru voir, comme un visage dans la lune qui se lève, la face aux cheveux d'or d'un doux Jésus qui rêve, et qui se rend visible à ses amis du soir. Dans les temps de grand cœur, quand la douleur s'épanche, comme du soir, il met un teint d'ombre et de nuit, sous
sous la surface en fleurs de cette eau longtemps blanche qui, durant le soleil et le bonheur enfui, n'avait rien reflété que le songe des rives. Alors l'étang du cœur se colore soudain. Le mirage agrandit dans le noir des eaux vives, arbres longs et mouillés d'un nocturne jardin, maisons se décalquant, étoiles délayées. Tout se précise et se nuance maintenant, en si haute de l'eau que le soir effrayé, et la douleur qui fait de l'âme un lac stagnant, la remplit de lueurs et de nobles pensées, qui sont comme, dans l'eau, les branches balancées, et la remplit aussi de grands rêves qui sont, comme, dans l'eau, les tours se mirant jusqu'au fond. Or, parmi cette eau morte et pourtant animée, surnage ton visage, ô toi, l'unique aimé. Et ton visage blanc dans la lune sourit, la lune de profil, la lune émaciée. Ô la visionnaire et la suppliciée, qui douloureusement dans l'eau froide périt. Car la douleur accrue éteint tous les mirages, et des signes nageant vers la face ou à l'eau, les signes noirs du désespoir, dur et sauvage, inexorablement la déchire dans l'eau. Chagrin d'être un sans gloire qui chemine dans le grand parc d'octobre délabré. Chagrin encore de s'être remembré, le printemps vert que le vent dissémine. Le vent qui pleure au loin comme un tambour battant l'appel des anciennes années. Et l'on se sent dans l'exil du faubourg, les yeux aussi pleins de choses fanées. Et bien qu'en la jeunesse encore, on croit que son printemps presque un air d'automne, avec l'ennui d'un jet d'eau monotone, dont la chanson, comme un amour, décroît. Et triste à voir le vent froid qui balance des fils de la Vierge fin et frileux, on s'imagine en ce parc de silence que ces fils blancs entrent dans les cheveux. Ô neige, toi la douce endormeuse des bruits, si douce, toi la sœur pensive du silence, ô toi l'immaculée en manteau d'indolence, qui garde ta pâleur même à travers les nuits. Tous, tu les éteins et tu les atténues, les tumultes épars, les contours, les rumeurs. Ô neige vacillante, on dirait que tu meurs, loin, tout au loin, dans le vague des avenues. Et tu meurs d'une mort comme nous l'invoquons, une mort blanche et lente et pieuse et sereine, une mort pardonnée dont le calme égrène un chapelet de ouate, un rosaire en flocons. Et c'est la fin, le ciel sous de funèbres toiles, trépassé. Voici qu'il croule en flocons lents. Le ciel croule. Mon cœur se remplit d'astres blancs. Et mon cœur est un grand cimetière d'étoiles.